Лымыез но, йӧэз но зӧк, вырӟемын ӧвӧл воксё. Анатолий Вахрушев, Як-Бӧдья ёрос муниципал округысь Якшур ёзэтэн кивалтӥсь, берло арняосы ӵем гинэ тыметъёстӥ ортче. Со кыл кутэ куатез понна, ӵапак со мында соос Якшур ёзэтын. Соос вылысьтыз вылаз сыло, и соосты особенно учконо. Тань вылысьтыз лэсьтӥськомы ке прудэз, обязательно кудӥз улӥяз жингыртӥськом нырысь, кин отын кузёез, сэре вераськом ини, чтоб мед кутоз шуса со вуэз. Сотэк уг пӧрмы, токма шорысь лэзид ке, ву ӵаль васькоз. Куазь шунгес кариськиз ке, дырды котыртӥ пенен пазялозы. Озьы йӧ вылэ ӵалякгес ву потоз, соку со каньылгес кошкоз, ӵыпетэз вӧсь уз кары. Тань таӵе маска кыскало. Сыӵе маска но. Нош туннэ ёросысь тыметъёс вылын чорыгасьёс кузясько на. Но ву дорозь туж мур пӧртоно луэ, чорыг уг сюры. Сантиметров 80 тӥни до колена, вообще-то, считайте. Да, даже метр 20 луоз. Метрлэсь больше луоз. Тӥни до колена как раз. Три слоя. Вода, лёд, вода, лёд и ву. Вылаз ву вуиз ке, чорыгез но клевать кутскоз, вуэз ӧвӧл на тани. И не хочет, кислорода не хватает. Тӥни кислорода ӧвӧл. Бадӟым сюресъёсын то вань кислород, а татын вуын ӧвӧл. Чорыганы уг лэзё ке но, йӧ 5-10 сантиметр улытозь ветлӥськом, вера воргорон. Соку ини чорыг бусьтыр сюре. Но со вакытозь ог куинь арня мында на чакламъёссэс усьто ёросын. Та нуналлы ваньмаз сямен тыметъёсын, нош соос ёросын 60-лэсь ятыр, 50-80 сантиметр пала йӧ возиське. Подготовку к паводку мы уже начали осенью. Мы объехали все пруды, посмотрели, в каком состоянии находятся гидротехнические сооружения, в каком состоянии находится плотина, ложе прудов. Татьяна Башуева валэктэ, тыметъёсты чаклам сяна, эскероно луэ на Селычка гурт дорысь кык шуръёсты но. Отын Иж но Селычка огазеясько. Бадӟым тудву дыръя отысь ву шугъяськонъёс вайыны улӥсьёслэн коркаоссы дорозь вуыны быгатэ. Разработан план, подготовлены плавательные средства, подготовлены дома для отселения, если будет возможно. Но такого давным-давно уже не было. Мы руководствуемся практикой прошлых лет, и пока у нас всё хорошо проходит. Гужем, сизьыл — та вакыт чакламъёсты огазеяно ке, тудву капчиен ортчыны кулэ, малпанъёссэ усьтэ Анатолий Вахрушев. Зол тудву уз лу дыр шуса малпаськомы. Музъем но кынмемын ӧй вал тӥни, гужемзэ пӧсь улӥз но, музъем кӧс. Соин ик малпаськомы, что зол тудву уз лу шуса, ум витьке суэ. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс».